Ka ū ana a Hinehākirirangi, ā, ko Papa Te Whai tēnā, ka tū tana whare, nāna tungāne, ā, i whakatū. Heoi anō, ā, mō tētahi wā, ka whangaroa nei a Hinehākirirangi kia haere rānō ana tungāne, ā, ki taku mōhio ki takiwā o Tītīrangi, ā, ki te kimi, ā, rākau e pai ai te tū o tōna whare ki Papa Te Whai. Heoi anō nāwai ka tapa ko Oneroa, ko Onepoto me ēnā kōrero katoa. Heoi anō ētahi anō o ngā kōrero i ērā o ngā tohu whenua, tohu rākau, tohu manu, te puawaiotanga o te kōwhai, ā, ko te hiahia rā o Hinehākirirangi kia whakatō, kia tanu tēnei mea te kūmara. Ā, i roto i ētahi kōrero, ā, i tae ia ki ētahi wāhi, ā, me tōna tuakana a Paoa, ā, ki te kimi i ngā wāhi, ā, e hua mai ai tēnei kai te kūmara, engari kāre, kāre i tutuki i ētahi wāhi. Ā, heoi anō, kei reira anō tētahi kōrero e mōhio ana, ā, ka panga te tohu a tana kete ko Kōwhai Kangaora, ā, ka karia tōna puna wai, ko Umurau, ā, ka hangā tana paepae ko Whero Kai Te Hamuti. Ā, me taku mōhio anō, he, he nui ngā puna wai, ā, kei tēnei wāhi o Te Muriwai, ā, ngā puna wai Māori, ā, kāore nei ōna paepae e hono atu ana ki te kaunihera, ā, heoi anō, ā, kei ērā kōrero mō Hinehākirirangi e mea ana, ā, i reira ōna puna wai, me te mōhio anō o te hau kāinga nei, kei Waiari, kei Waiatu, kei whea ake rānei ētahi puna wai Māori. Āe.